Berikut informasi peringatan dini cuaca ekstrim dari Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, BMKG, pada besok Rabu, 21 Juni 2023. Mengutip dari BMKG Go.id, cuaca ekstrim terjadi di beberapa wilayah di Indonesia. Berdasarkan informasi dari BMKG, cuaca ekstrim terjadi di 25 wilayah di Indonesia. Terdapat 5 wilayah yang akan terjadi hujan disertai kilat dan angin kencang. Kemudian di Bali dan Nusa Tenggara Timur juga berpotensi terjadi cuaca ekstrim angin kencang. Sementara, 18 wilayah lainnya berpotensi mengalami hujan lebat disertai kilat dan angin kencang. Wilayah yang berpotensi terjadi hujan kilat, petir dan angin kencang: Riau, Jambi, DKI Jakarta, Kalimantan Tengah, Kalimantan Selatan. Wilayah yang berpotensi terjadi angin kencang: Bali, Nusa Tenggara Timur. Wilayah yang berpotensi terjadi hujan lebat yang dapat disertai kilat, petir dan angin kencang: Bengkulu, Sumatera Selatan, Kep, Bangka Belitung, Lampung, Banten, Jawa Barat, Kalimantan Barat, Kalimantan Utara, Kalimantan Timur, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Sulawesi Tenggara, Maluku Utara, Maluku, Papua Barat, Papua. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.